Mersi pour ki'n gard randevou avek lekip spor SBC. Mon konmans bilten avek foutbol. Saint Louis i sanpyon Lakoup Federasyon pour sa lannen. Sa i fer ki Saint Louis i konn en double sa sezon, apre ranport tit lig premye divizyon. Dan match final sa konpetisyon knockout ozordi Stad Linite, Saint Louis ti fer viktwar 3-1 lo lekip Digwa Anse Réunion. Atakan Nizeryan Kazim Tizotero letan i skor de gol. Dan tou bann gol sa match ti vin dan dezyenm lanmwatye. Malgre defet, Anse Réunion pou kalifye konpetisyon Lakoup Konfederasyon Lafrik, antretan ki Saint Louis i fini garanti son plas dan konpetisyon Champions League Lafrik. Kontinyen avek en lot levennman sportif ki ti annan ozordi, i annan lekip SPDF A i etabli nouvo rekord dan Unity Relay pour 2017. Zot letan, 4 erdtan, 25 minit, 25 segonn, zot in amelyor vye letan East Coast Athletic Club ki ti 4 erdtan, 9 minit, 29 segonn. Sa ti mete an 2012. I fer dezyenm lannen konsekitiv ki SPDF A i ranport Unity Relay. An tou, 11 lekip ti prezan dan sa enn Unity Relay pour lannen 2017. Parmi sa bann lekip ti SPDF A, venker lakours lannen pase. Toudswit zot konmans byen ler Ivan Moise i mont devan e pran lavantaz. E depi la, se ti en bon travay lekip, byen planifye sorti kot bann solda. La zot kalite i montre ki sirman sa lekip SPDF A, enn parmi bann keksoz ki zot fer petet pandan zot bann sesyon travay, osi byen ki lantrennman. Apre tou, en solda ou merit tre konbatif. Sa en pti pe ki ti pe arive avek sa lekip SPDF A. La zot ti pe tenir menm sa lakours, reste an tet. La sa lakours 85 kilomet, se ti preski dir letour Mahé, sorti direksyon nor, apre Sans Souci ziska Port Glaud, apre tou lakot sid Mahé, pou al Anse aux Pins, Plaisance, termin Victoria. E kot Stad Popiler, larantre Moise ti dan 4 erdtan. E wi, se ti en letan ki ti pe mars byen pour sa lekip SPDF A, parski zot fer zot 4 erdtan, 5 minit, 25 segonn, vedir nouvo rekord Unity Relay pour lannen 2017. Zot tir vye letan ki ti pour East Coast Athletic Club ki ti mete an 2012, sa ti 4 erdtan, 9 minit, 29 segonn. Vedir 5 an pli tar, SPDF i etabli en nouvo rekord dan Unity Relay. Sa rekord li menm li, i kapab depi lannen pase ti pou la li. Selman toultan nou kree de lekip pour nou fer aziste konpetisyon. Me sa lannen nou dir nou pou target rekord, so nou fer en sel lekip ki pli determinen pour nou kapab achieve sa ki nou set. Enn, de, trwa, SPDF! Nou dir felisitasyon lekip SPDF e tou bann lekip ki'n partisipe. E nou prosen size i tenis de tab. Sa lasosyasyon pou termin zot bann konpetisyon demen avek tournwa Challenge pour mwan Desanm. Akote bann konpetisyon Challenge, bann zwer in osi teste zot nivo dan tournwa Top 4, en lot konpetisyon ki deroul par kategori. Pour bann zwer senior, se ti ankor Christy Bristol e Godfrey Sultan ki ti fini meyer. Me si pour bann fiy, Bristol ti domin konpletman, par kont pour bann garson, konpetisyon ti pli balanse. Sa tournwa Top 4 i regroup le kat meyer zwer dan sak kategori, sa i senior zonm e fanm, osi byen ki garson divizyon 2 e 3. Lareg sa konpetisyon i ki bann zwer i zwe kont kanmarad dan zot kategori, e pour bann zonm e fanm divizyon 1, bann rankont ti zwe lo meyer 7-7. Donk ti apremidi vreman sarze pour sa bann zwer tenis de tab dan sa tournwa avan dernyen pour sa lannen. Pour bann fiy ti en sel kategori, la zwer pour bate ti Christy Bristol, zwer ki'n domin tou konpetisyon sa lannen. Akote li ti son rival pli pre, Zahira Khattab, osi byen ki Aurélie Toussaint e Angélique Volcy. Christy Bristol pa ti ganny gran difikilte, la i ranport tou son match lo skor 4-0. Son viktwar lo Zahira Khattab ti fini lo skor 11-5, 11-4, 11-4 e apre 11 lo 9. E avek son de viktwar lo Angélique Volcy e Aurélie Toussaint, sa i permet Zahira Khattab pran dezyenm plas. Angélique Volcy li ti fini trwazyenm e Aurélie Toussaint katriyenm. Game mon war li parey tou le Dimans, parey tou le Dimans. Manrmay in zwe zot best, in donnen. So, mon war mon sorti premye, mon kontan. Mon toultan compete ek li, so mon konn son zwe. E mon travay lo la dan lasemenn, e mon vin all for it, mon gannyen. Pour bann garson Divizyon 1 avek bann zenn ki pe challenge Godfrey Sultan, ti ekspekte en tournwa enteresan. Lezot trwa zwer sa kategori ti Mick Crea, Mario Descharmoy Lablache e Nicholas Esther. Sultan ti konmans avek viktwar 4-1 lo Mick Crea, me pa ti pou termin sa tournwa san defet. Sete Descharmoy Lablache ki ti bat sa zwer nimero 1, 4-1 dan dezyenm match pour fer keksoz vin enteresan. Apre sa, toulede Sultan e Crea ti fini avek de viktwar e en defet sakenn, me Mick Crea ti annan sans fini sanpyon si i ti ranport son dernyen match lo skor 4-0 kont Mario Descharmoy Lablache. Crea ti reisi ranport sa match 4-1, 9-11, 11-9, 11-9, 11-7 e 11 lo 6, me sa enn set kont li ti kout li tit sanpyon sa tournwa lo diferans set. Godfrey Sultan ti fini avek 9-7 pour li e 6 kont li, tandis ki Mick Crea li ti fini avek 9-7 pour li e 7 kont li. Donk Sultan i fini sanpyon avek diferans en set. Konpetisyon ozordi in vreman difisil, vreman tough, game in enn deryer kanmarad, e i fer ou fatig vitman. Trwa game, best of seven. E mon'n donn tou sa ki mon kapab, e mon'n gannyen par lavantaz en set ozordi. Savedir montre ou ki degre difisil sa konpetisyon i difisil. E mon satisfe ek mon performans, mon krwar en pe leksperyans, epi en pe plis determinasyon, malgre lafatig, selman mon'n debout gannyen. Konpetisyon sa ler ozordi ki'n zwe, i en pe tough, akoz nou konmans apre midi, ou konpran? Sa soley lo son pik, e la anndan i swa kantite ek sa lalimyer, plis i fer ou fatig pli vitman kantite. Me selman mon satisfe, mon'n donn tou, mon satisfe ozordi. Mick Crea ti bezwen aksepte dezyenm plas, Mario Descharmoy Lablache, li osi avek de viktwar, i fini trwazyenm, e Nicholas Esther katriyenm. Touzour dan sa tournwa Top 4, bann zwer pli zenn osi ti an aksyon. La ti annan de kategori pour bann garson, e le de venker ti Eldon Barbie e Dylan Lafortune. Dan bann divizyon pli ba, i osi annan bann zwer avek bokou potansyel e konpetisyon i vreman enteresan. Dan divizyon 2, le kat zwer ti Dylan Lafortune, Maël Youpa, Chris Esparon e Dylan Simeon. Apre bann premye match, sete Dylan Lafortune e Maël Youpa ki ti'n fer de viktwar sakenn lo Esparon e Simeon. Donk match desiziv ti Dylan Lafortune e Maël Youpa. La Lafortune ti bezwen sorti de set deryer pour fer viktwar 3-2, set skor 11 lo 13, 8 lo 11, 12-10, 11-8 e 11-8, ki konfirm Dylan Lafortune sanpyon sa kategori. Maël Youpa ti fini dezyenm, Chris Esparon ti pran trwazyenm plas e Dylan Simeon katriyenm. Game ti difisil, me mon osi felisit bann lezot venker. Kapab dir overall, ti en bon performans mon ozordi. Ekspekte pour gannyen? Pa tro. Selman, rezilta desid pour li menm. Kapab dir kapab travay plis, pour fer plis dan lefitir. Dan divizyon 3, Eldon Barbet pa pe mal fer sa lannen. Dan zot kategori, son pli gran rival ti Gaël Dugas. Apre de viktwar sakenn, le de ti zwenn dan match desiziv, e laviktwar 3-2 pour Eldon Barbet, skor 14-12, 11-13, 11-9, 9-11 e 11 lo 9, ti konfirm li sanpyon sa kategori. Roy Jackson ti pran trwazyenm plas. Byen kontan pour mon ganny mon lakoup ozordi, fer mon paran kontan. Epi ler mon ariv anba, i a donn mwan en bouke. Fasil. Se mwan byen kontan mon ganny mon lakoup. Ti for, se mwan mon kapab bate. Byensir, bann zwer tennis de tab i rekonmans zot rivalite demen dan tournwa Challenge, ki osi dernyen konpetisyon pour sa lannen. Vin en enstrikter, refri, i en bi meyer lantrener pour bann fanm Tony Juliette. Lantrener Juliette in deryer sikse lekip Mont Fleuri ki'n sa lannen fini sanpyon lig. Pour mwan, meyer coach pour madanm, pour mwan, i en gran keksoz, akoz mon krwar mon achieve, e zanmen mon'n deza ganny meyer coach pour madanm. Par kont, pour bann msye, tanzantan mon'n gannyen, mon pa fer, pour msye, apepre trwa fwa mon'n gannyen. E pour bann madanm, i premye fwa pour mwan, i en gran keksoz, e menm i serten keksoz ki antre lo mon profile as coach. E mon satisfe, mon vreman satisfe, e mon krwar mon travay, e vre, mon asire, e mon konnen pour dir mon travay en kantite pour ozordi anmenn sa rezilta. Zisteman, ler ou pe koz lantrennman bann fiy, nou konnen basketball pe antrenn parey, me i fasil ler pour antrenn lekip madanm? Fransman, letan mon ti pe get bann lezot coach ki ti antrenn bann madanm, mon ti krwar i en louvraz fasil, i ti pli fasil ki bann msye. E letan ou antre ladan, ou war pour dir ki kantite difikilte i annan. E ou bezwen kapab fer kapris tou sa madanm ki ou annan dan ou lekip. E ou parey en papa. E parler ou krwar ou pe zwe rol manman tou, akoz i annan keksoz ki bann serten zwer i vin koz ek ou, e ou demann zot, be eski ou koz ek ou msye, eski ou dir ou paran, konmsi bann, a, coach, mon pli kapab koz ek ou, konmsi. E la ou bezwen, par kont ou benefisye par bann course management, pour manage lekip, pour kapab fer bann kapris, e ou kapab pran sa bann keksoz ki zot vin dir ou. E i vreman difisil. I difisil, i tough. Ou travay en kantite, e parler ou war ou pe repete. Menm basketball, son training i repetisyon, me parler ou war ou pe repet tro bokou, pour sey kapab fer bann fiy konpran bann keksoz, konpran lafason zwe, serten disiplin, e menm zot bann fiy, zot annan bokou konfli antre zot ki bann garson. E sa i, ou war ou sanze konman en lantrener, ou sanz ou fason train, letan ou ti pe train ek garson. Menm si ou la menm sa laspe training ki ou fer ek garson kot bann fiy, i vreman difisil. E Tony, parey mon konnen ou'n deza antrenn lekip nasyonal, sa osi en pti pe petet apre ou refri tou sa. La, an se moman, pour ou, petet, ki ou pe mazinen e ki ou anvi petet plis ankor dan basketball? Bon, Georges, mwan, personnelman, mon target en keksoz. Mon plizoumwen konsantre dan mon coaching. Me selman par kont, pa anpes mwan sey al fer sa course pour lenstrikter refri. Akoz deza mon konmans, mon annan bagaz, kot mon kapab donn en pe training bann referee. Me mon pe look forward pour mwan sey fer sa course pour vin en lenstrikter refri. I pa en course difisil, e mon pou sey tant sa. Anmenmtan selman mon le plizoumwen konsantre dan mon coaching. Nou dir felisitasyon lantrener Tony Juliette pour son bann kapris anver bann madanm. E wi, se la ki mon termin bilten pour ozordi. Mersi pour ou ki swiv. Pas en bon Dimans.